Selâm aleyküm, aziz ve ürmetli teleseyirciler! Sizlerni bu mubarek cuma kününiñ aqşamında Millet telekanalınıñ studiyasında Diniy subet canlı yayında selâmlamaqtan ğayet memnunım. Aqşam şerifleriñiz hayırlı, mubarek olsun. Bugün kene de biz Ramazan ayınen alâqalı, orazanen alâqalı mevzularımızğa devam etecekmiz. Oraza nedir ve orazağa niyet degen mevzularnı açıqlamağa areket etecekmiz. Emen hatırlatam, studiyada canlı telefonlarımız çalışmaqta ve meraq etkeniñiz suallerni siz telefon açıp bizlerge bere bilesiñiz. Oraza kelime olaraq angi mananı añlata? Oraza, bu farsça bir sözdir. Arapçada orazağa saum ya da sıyam dep aytıla. Farsça oraza ruz kelimesinden ya da ruz degen bir negizden kelip çıqa. Biz bu sözni Başqa yerlerde de qullanamız. Meselâ, Nevruz dep aytqanda, kene de anda bu söz keçe ve yañı kün manasını añlata. Demek ki, ruz kelimesi kün manasına kelmektedir. Farsçada eger de soñunda e qoşulsa, o lik manasını bere. Demek ki, ruze Künlik manasını añlatmaqta. Türkiy halqlarda ve qırımtatar tilinde de şu cümleden r-nen başlağan sözniñ başına o, u kibi sesler qoşula, demek ki, bu ruze sözüne türkiy tilniñ hususiyeti olaraq daa bir sozuq arf qoşuldı ve o oraza şeklinde oldı. Elbette ki, vaqıt keçken sayın sözler, kelimeler, başqa tilinden, başqa tilden alınğan terminler, olar transformatsiyağa oğray ve künümizge kelgende işte oraza şeklinde, demek ki, yerleşti ve biz onı bu şekilde qullanamız. Öyle ise sözden de añlaşılğanı dayın, oraza bu künlik yapılğan bir ibadettir, yani kündüz vaqıtı aşap-içmekten ve cinsiy munasebetten uzaq turmaq sureti ile yapılğan bir ibadet. Demek ki, oraza sözü bu ibadetniñ yapılğan vaqıtını ifade ete. Biz qırımtatar tilinde daa başqa öyle sözler de qullanamız. Meselâ, bizde Sebze degen bir söz bar. Sebz bu, kene de farsçadan yeşil demek. Sebze, yeşillik demek. Biz onı, demek ki, ovoşi degen manada qullanamız. Ondan ğayrı, sıq-sıq muracaat etkenimiz afta sözü. Heft, farsçada yedi demektir. Hafta, yedilik, yani yedi künden ibaret olğan bir zaman tilimi manasını añlata. Kene de zerda sözüni misal olaraq ketirmege mülkün. Zerd, sarı demek. Zerde, sarılıq demek. Sarılıq hastalığına da eskiden, eski tilde zerda dep ya da zerde dep aytıla edi. Ve meselâ, belkim zerdali degen bu yemiş tandan keledir, sarı böyle bir yemiş olğanı içün. Endi onı Tilciler, elbette ki, bizlerge izaat etmek kerekler, amma böyle bir tilge, böyle bir ekskurs, men bellesem, biz tilimizde qullanğanımız diniy terminlerniñ negizini, tamırını bilmek cietinden pek faydalıdır. Oraza, bu aşamayıp-içmeyip bütün kün beklemek olğanını ayttıq, amma bir insan aşamasa ve içmese kün boyunca, o, diyeta tutqan da ola bilir. Meselâ, doktorlar bazı insanlarğa bazı hastalıqlardan qurtulmaq içün ya da ziyade bir ağırlığı, kilosı olsa, ondan Qurtulmaq içün böyle bir açlıq çekmege tevsiye eteler. Öyle ise diyetanen orazanıñ arasındaki farq nedir? Farq niyettir. İşte bu sebepten Peyğamber Efendimiz ameller niyetlerge köre qıymet. bulur, dep aytqandır. Demek ki, Allahu Teala bizim niyetimizge köre bizim amelimizge qıymet kese ve oña köre savap bere. Bizim tilimizde müminniñ niyeti amelinden hayırlıdır, degen bir söz bar. Demek ki, bir insan bir şeyge niyetlense, amma onı yapıp olamasa, kene de oña bir savap yazıla, çünki o yahşığa ıntıldı, yahşı niyet yarım mal, degenler büyüklerimiz. Demek ki, adiy bir areketni ibadetten ayırğan şey bu niyettir. Demek ki, biz eger Allah rizası içün, ki bütün bizim ibadetlerimiz Allah rizası içün olmaq kerek, demek ki, biz Allah rizası içün Kündüz vaqtı aştan, suvdan ve apay-aqay munasebetinden uzaq turmağa niyetlensek, bu oraza olğan ola ve Allahu Teala bizlerge bunıñ içün savap yaza. Eger de biz böyle niyet etmeden bundan vazgeçken olsaq, o vaqıt biz savap qazanmaymız, çünki o ibadet olğan olmay, bu sağlıq içün Aştan-suvdan uzaq turmaq şeklinde bir diyeta olğan ola. Öyle ise niyet pek müim ve ibadetni ibadet yapqan da bizim niyetlerimiz. Öyle ise niyet ne vaqıt ve nasıl yapılmaq kerek degen mevzunı bir parça açıqlayıq. Başta bir insan elbette ki Ramazan ayı kelgende bu Ramazan ayı boyunca oraza tutmağa niyetlene. Amma bu yeterli degil. Er bir Ramazan orazasına ayrı-ayrı niyet etmek kerek. Yani er bir Ramazannıñ kününe ayrıca niyet etmek kerek. Çünki er bir kün bu ayrı bir ibadettir. Meselâ, şu şekilde tüşüneyik. Eger de bir insan Ramazannıñ on kününi oraza tutmadı, meselâ, hanımlar olarnıñ hususiy bir alları sebebinden on kün oraza tutıp olamadı, amma daa soñ orazağa devam etti. Onıñ orazası qabul olurmı? Qabul olur. Eger de Ramazan ayı orazası bütünley bir ibadet olsa edi, o vaqıt O qabul olmamaq kerek edi, çünki insan on kün tutmadı. İşte bu bizge körsete ki, Ramazan ayında 29 ya da 30 kün, bu er biri ayrı-ayrı ibadettir, ayrı ibadet olğan soñ, ayrı er bir künge yañıdan niyet etmek kerek ve biz adet üzre iftar sofrasına oturğanda dua oquymız, deymiz ki, Ya Rabbi, Saña inandıq, işandıq, Seniñ rızañ içün oraza tuttıq, bergen rızqıñ ile orazamıznı açamız ve yarınqı orazağa da şimdiden niyetlenemiz, şeklinde dua oquymız, demek ki, emen anda da niyetlengen olamız. Öyle ise, iftarda endi ve bütün gece boyunca, demek ki, yarınki orazağa niyetlenmege mülkün, atta üyle namazı vaqtına qadar ya da ülege qadar, üle vaqtına qadar bile Ramazan orazasına niyetlenmege mülkün. Temçitke turmaq da bir niyettir. Şunı da emen mında izaat eteyik, niyet demek, bu insannıñ içinden bir şeyni yapmağa qarar bermesi. Yani insan aqlından men yarın bunı yapacam dep eger qarar bergen olsa, bu niyet dep sayıla. Söznen aytmaq ise bu niyetni tışqa çıqarmaq, niyetni telâffuz etmektir. Niyetni söznen aytmaq, bu sünnettir, yahşıdır. Amma eger siz içiñizden men yarın bunı yapacam dep keçirseñiz, bu endi niyet yerine sayıla ve temçitke turmaq, Suv içmek, bu da niyettir, çünki siz temçitke ne içün turasız? Orazanı daa qolay zorlanmayıp keçirmek içün temçitke turasız. Öyle ise temçit de niyet yerine qabul etile. Bizde bir dane daa terminimiz bar. Biz onı qullanamız ve onı izaat etmege mecburiyet bar, hususan, Ağız qapalğan soñ, bizde bu aşap-içmege mümkün olmağan vaqıtnı ifade etmek içün bu söz qullanıla, bu söz de imsak sözüdir. Kene de mından areket ile Ramazan taqvimine de imsakiye dep aytıla. İmsak. Rusça eger ifade etecek olsaq, vozderjaniye degen mananı añlata. Yani, bu, orazanı bozğan şeylerden uzaq turmaq demektir. Orazanı bozğan şeylerni biz ifade ettik. Öyle ise, bizde imsaknıñ belli bir vaqtı bar. Ve biz ayttıq, kündüz vaqtı. Amma kündüz bu ne vaqıt başlay ve ne vaqıt bite? Şariatqa köre, kündüzniñ ayrı bir tarifi bar. Dinimizge köre, kündüz saba namazınıñ vaqtınıñ kirişinen başlay ve aqşam namazınıñ kirişine qadar devam ete. Aqşam namazınıñ vaqtı kirdimi, endi kündüz bite ve gece başlay. Demek ki, bizde kün, yani sutki, Eki qısımda, elbette, bir kündüz, bir de gece. Kene de, kündüz, aytqanımdayın, saba namazınıñ vaqtı kirişi, o da, elbette ki, hadis-i şeriflerde küneşniñ areketine köre belgilene, daa doğrusı, yer kürresiniñ küneşniñ etrafındaki areketine köre ya da özüniñ etrafında dönmesinen, aylanmasınen belgilene, yani küneş esas alınaraq bu belgilene ve, demek ki, tañ atmağa başlağanınen saba namazınıñ vaqtı kirgen ola ve kündüz de şu vaqıt başlana. Men bunıñ üzerinde mahsus vaqıt ayırıp turğanım sebebi şu, bazı vatandaşlar sıq-sıq telefon açıp ya da yazıp soraylar, deyler ki, Biz temçit aşını aşamağa turğanda, etraf daa qaranlıq ola ve endi taqvimlerde körsetilgen ağız qapatma vaqtı olğanda da daa etraf qaranıq. Elbet, amma Kene de ufuqta böyle gorizontal biyaz bir çizgi peyda ola ve bu çizginiñ peyda olması endi, demek ki, bizde aydınlıq başladı degen mananı añlata. Yani tañ atmağa başladı Demektir o, öyle ise bu añdan itibaren endi ağız qapala ve saba namazınıñ vaqtı kire, saba namazı qılmağa mülkün. Demek ki, etraf aydınlanğancıq aşap-içmek bu yañlış, böyle yapqan insannıñ orazası qabul olmaz ve menim añlatqan şeylerim Baqara suresi 187 nci ayette de ifade etile, Allahu Teala Demek ki, sabanıñ yipi, beyaz çizgisi geceden ayırılğance qadar aşap içiñiz, dep buyura. Atta anda ayet-i kerimede hattül ebyaz degen bir söz keçe, o da arapçada yip manasını añlata. Demek ki, sabanıñ yipi Geceniñ yipinden, qaranlığın yipinden ayrılğancek, degen ifade bar. Adiy bin Hatim degen sahabe, Allah ondan razı olsun, bunı doğrudan añlap, eki dane qara ve beyaz yip alıp, yastığın tübüne qoyğan mubarek ve gece boyunca uyanıp-uyanıp o yipke baqa eken. O ipke baqa eken, ayırıp olurmı, ayıramazmı? Soñ saba olğan soñ Peyğamber Efendimizge kele, dey ki, Ya Rasulâllah, men bütün gece baqıp çıqtım qara ve beyaz yipke, amma qaranlıq olğanı içün ayırıp olamadım. Peyğamber Efendimiz şaqa ete böyle bir külümsirep, dey, Seniñ yastığıñ bayağı büyük eken, ufuqnı sığdırğan, dep şaqa ete. Yani o ufuqnıñ Beyaz çizgisi, o, beyaz iplik degil, öyle ise, bu ayette de ifade etilgeni dayın, imsak vaqtı, yani ağız qapalma vaqtı tañ atmağa başlağanda endi kire, ortalıq qaranlıq olsa bile. Bizim studiyağa bir telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik. Alo. Alo. Biz sizni diñleymiz. Siz bizni işitesizmi? Er alde telefon bağı üzüldi. Biz mevzumızğa devam etemiz aysa ve imsak vaqtı başlanğıcını izaat ettik ve kün boyu, demek ki, bu devam ete ve aqşam namazı vaqtı kirgende dedik, aqşam namazı vaqtı de küneş batqan soñ kire. yani küneşniñ diski ufuqta, gorizontta, gorizontın ufuqnıñ çizgisiniñ tübüne keçkeninen endi aqşam namazı vaqtı kirgen ola ve demek ki, iftar vaqtı de başlağan ola, iftar etmege mümkün. Öyle ise biz bu imsakiye degen taqvimlerde saba ya da saba namazı dep körsetilgen birinci stolbikke köre areket etemiz, birinci vaqıt sütünine baqamız ve o saba degen yer tañ atmağa başlağan vaqıtnı körsete, ondan soñ küneşin doğuvı degen ekinci sütun, yani stolbik bar, o, bizge saba namazınıñ vaqtınıñ bitişini körsete. Vot. Endi ondan soñ üyle ikindi ve soñ aqşam namazınıñ vaqtını körsetken beşinci de vaqıtlar sütunı bar, oña baqıp, o vaqıt kirgende endi iftar etmege mülkün, ağzımıznı açamız. Ağzımıznı açqanda, elbette ki, bu biraz evel aytqanım duanı oquymız, ondan soñ suvnen ya da hurmanen orazamıznı açamız. Bu Peyğamber Efendimizniñ tevsiyesidir. Daa doğrusı, hurmanen orazanı açmağa tevsiye ete ve özü de öyle yapqandır. Hurma tapalmağanı ya da qolun tübünde olmağanı vaqıt suvnen ağız açqandır ve degendir ki, suv temizdir. Demek ki, bu şekilde tevsiyesi bar, biz de onı yapsaq, sünnet savabını qazanğan olacaqmız. Bizde orazanen alâqalı farqlı böyle meseleler bar. Er ne qadar bizler aşap-içmekten uzaq turmaq ve cinsiy munasebetten uzaq turmaq kündüz vaqtı şeklinde oraza tutmaqnı ifade etsek te, kene de insanlarda bazı sualler meydanğa kele, meselâ, Eger de ukol alsaq, oraza bozulırmı? deyler. Biz şu şekilde onı izaat etemiz, zemaneviy islam alimleriniñ fikirlerine köre ve Qırım musulmanları diniy idaresiniñ de qabul etken qararına köre, Eger de ukol degen şey vucutnı beslemese, yani vucutnı quvetlendirecek bir şey vucutqa kirsetmese, meselâ, vitamin ya da glükoza dayın, ve böyleliknen orazağa, orazanı tutmaqnı qolaylaştırmaycaq olsa, yani açlıq ve suvsuzlıqqa tayançnı arttırmaycaq olsa, bu bir, ve ekincisi, zevq bermeycek bir ukol olsa, o vaqıt tedavi maqsadınen yapılğan bu ukollar orazanı bozmaz. Tedavi maqsadınen, yani ilâc şeklinde ola bilir ya da, meselâ, bir aşı ola bilir, yani vaktsina ola bilir, ya da ağrı kesici, obezbolivayuşiy, ola bilir, bunlar ister teriniñ tübüne, ister adaleniñ içine, yani vnutrimışeçnıy, ya da tamırnıñ içine yapılsa da, vnutrivennıy, olsa da, orazanı bozmaz degen zemaneviy alimlerniñ fikirleri bar. Olar da nege esaslanalar? Çünki künümizde endi bu ukol yapmaqnen tedaviylenmek bayağı yayğın oldı. Yani bizim böyle eski vaqıtlarda ukol çoq bilinmez ve yapılmaz edi. Yani, meselâ, biñ yıl evelisini tüşünip baqsañız, öyle bir şey çoq Demek ki, yoq edi. Öyle ise, o vaqıt insanlar da bunı pek bilmey ediler. Demek ki, bu zamannıñ ilerlevinen böyle orazanı bozup-bozmama degen meselelerge bir korrektirovka olaraq qabul etmeye mülkün. Amma kene de men şunı izaat eteyim, mümkün olğanı qadar bundan uzaq turmaq daa yahşıdır. Yani, eger de bir acet olmasa, böyle bir zaruret pek kerekli olmasa, onı Temçitten ögüne, yani temçit vaqtında yapmaq ya da iftardan soñrasına qaldırmaq bu tedaviy meselelerini daa yahşı olur. Eger de insanğa pek kerek olsa, kurs leçeniya ala, doktor, mütehassıs mutlaqa kündüz vaqtı sen ukol almaq kereksiñ dep aytsa, o vaqıt alacaq, anda problema yoq. Yani bu ruhsattan ve qolaylıqtan faydalana bilir. Ondan ğayrı, bir-eki meselelerni daa izaat eteyik mında. Qusmaq. Eger de tabiiy bir şekilde olsa, ne qadar çoq qussa da, oraza bozulmaz. Eger de suniy bir şekilde qusmaqnı meydanğa ketirse insan, o vaqıt orazası bozulır. Bizim studiyağa bir telefon bağımız bar, keliñiz qabul eteyik. Alo. Alo. Aha. Diñleyim sizni, buyurıñız. Men bir sual bereyim size, televizora. Yanımızda musulman olmasa, başqa dinde olğan adama sadaqa bermek mümkünmi? Sağ oluñız, añladım. Añladım sualiñizni. Er alda, aptemiz fıtır sadaqası aqqında soray, Ramazanda berilgen fıtır sadaqası. Ramazanda berilgen fıtır sadaqası, o, zekâtnıñ bir parçası olğanı içün ya da zekâtnıñ ufaq qardaşçığı olğanı içün, o, musulman olmağanlarğa berilmez. Fıtır sadaqası musulman olmağan kişilerge berilmez. Berilse qabul olmaz, yañıdan bermek kerek. Eger de fıtır sadaqası degil de, adiy bir sadaqa ola, yani siz bir yardım etmege isteysiz, o vaqıt bermege mümkün. Amma kene tekrar etem, fıtır sadaqası ve zekât musulman olmağanlarğa berilmez, mutlaqa musulman olğan ve yardımğa muhtac olğan fuqare insanlarğa berilir. Orazanı bozğan ve ya bozmağan şeylerge biz kene de devam etemiz ve aytamız ki, misvaq ve tış macunınen tişlerni temizlemek kene de orazanı bozmaz, amma alimlerimiz tış macunnı qullanmağa tevsiye etmeyler, çünki onıñ tadını yutma ihtimalı bar. Eger de o boğazdan tübge kitse, o vaqıt orazanı boza, deyler, amma muqayt olıp kene de tişlerni tış macunınen bile temizlemege Mülkün. Bazı insanlar soraylar, tükürüklerni yutmağa mülkünmi? Mülkün ebet. Yani, Allahu Teala bizlerge orazanı qıynalmaq içün emir etmegendir. Allahu Teala bizlernge orazanı günahlardan temizlenmek, maneviy olaraq ösmek ve nefsimizni kontrol astında tutmağa ögrenmek içün emir etkendir. Öyle ise, vucutqa tışarıdan bir şey kirse, orazanı bozar. Vucutnıñ içinde olğan silekelerni kene qaytarıp yutmaq, bu tabiiy bir esnas olğanı içün, bu, elbette ki, orazanı bozmaz. Studiyağa bir dane daa telefon bağımız bar, keliñiz onı da qabul eteyik. Alo. Merabañız, Ayder oca. Merabañız. Aha, sizni em bütün halqnı, musulmanlarnı bugün Ramazan ayı başlanğanıman hayırlayman. Mubarek Ramazanlar olsun. Allah razı olsun. Tutqan orazalarıñıznı Alla Teala qabul etsin, ya Rabbim. Amin. Sizge bir sualim bar, onı açıqlasañız pek yahşı olur edi. Mına Temsitke turğanda bizler Quran, televizornı açamız, Quran oquvını körgimiz, eşitkimiz kele, em de oquğanımız baramız, isteymiz oqumağa. Lâkin biz şaşmalaymız, mına qaç seneden berli şaşmalap qalamız, Tamam aşşağan maalde başlana Quran oqulmağa. O vaqıt biz şaşmalaymız. Fikrin mına ağız qapalğan soñ, bir on daqqa ne namazımızın qılğandan soñ başlasalar oqumağa, öyle yahşı olur edi. Tañ atqaçı bir kimse yuqlamaz edi. Şay ettirip Quranımıznı da oqur edik. Alla razı olsun, añlaşılğandır. Sağ oluñız. Elbet, men de sizge qoşulam. O şekilde olsa, o şekilde olsa, elbette, insanlar raat-raat aşlarını aşar, suvlarını içer ve ondan soñ Quranlarını qolğa alıp, oturıp, azırlanıp, Quran oquşlarını takip eterler. Men belesem, siziñ bu tilegiñizni Telekanalımıznıñ müdiriyeti de şimdi qayd etip aldı. Men de bir daa hatırlatırım, bizce de müftiyat olaraq öyle yapılması daa uyğundır. Yañlız mında bir şeyni de emen aytayım, televizorden ya da başqa bir yerden Quran oqulğanı vaqıt siz de onıñ artından tiliñizni, dudaqlarıñıznı qıbırdatmaq kereksiñiz. Yani oqumaq kereksiñiz. Quran oqumağa qıraat dep aytıla. Ve eger de siz tek dudaqlarıñıznı yumıp, eger oquşnı takip etseñiz, o vaqıt siz oquğan sayılmazsıñız. Öyle ise, bu meselege diqqat etiñiz ve oquğan insannıñ artından da siz de o sözlerni aytıp, aytıp, o şekilde Devam etiñiz, inşalla. Ve siz de Quran oquğan olursıñız, ve Ramazan bitken soñ o Qurannı hatım etersiñiz, keçmişleriñizniñ ruhlarına bağışlamağa fırsatıñız olur, inşalla, pek güzel olur. Kene de orazanı Bozğan şeylernen alâqalı biz daa kelecek subetlerde devam etermiz ve Meraba Ramazan bizim yayınımızda da qısmet olsa ocalarımız çıqıp añlatır. Amma men oraza tutması kerek olğan insanlarnı aytıp keçeyim qısqadan. Demek ki, aqlı-fikri başında olğan ve sağlığı yerinde olğan Pişkinlik çağına irişken, yani on beş yaş ve büyük olğan er bir musulman oraza tutmağa kerek, qadın ve erkek. Öyle ise, kim sağlığı yerinde olıp, aqlı başında ve pişkinlik çağına irişken olsa, oraza tutmasa, o günah qazana. Biz özümizin medeniyetimizni yaşatmasaq, Kimse onı yaşatmaycaq ve Allahu Teala da, elbette ki, ahirette bizden bunı soraycaq. Bunıñ yanında, ağır ayaqlı apaylar, bala emzirgen apaylar oraza tutmay bile, olarğa ruhsat bar. Yolcu olğan insan, yani yaşağan yerinden 90 kilometr uzaqqa kitken kişi yolcu sayıla, o da oraza tutmay bile, çünki yolda çeşit türlü zorluqlarnen qarşılaşmaq mümkün. Pek açlıq ve suvsuzlıq olsa, oraza tutulmay, insan hasta olsa, aytıp keçtik, oraza tutmay bile, dinimiz kimseni qıynamay ve insanğa yapıp olacağından ziyade Allahu Teala yüklemey. Eger insan pek qart olsa, elbet kene de orazasını tutmaz ve eger de insan horandasını baqmaq içün başqa çaresi olmadığı taqdirde pek zor ve meşaqqatlı bir işte çalışsa, oraza tutıp olamasa, o da elbette ki tutmay bile, ayrıca devletniñ bergen böyle pek stratejik vazifelerni becergen insanlar bar, ağır ve mesüliyetli bir vazife becereler, meselâ, nevbet tutalar, sıñırda, askerlikte ve ilâhre, olarğa da tutmamağa ruhsat bar, amma daa soñ elbette tutmağanlar, olar qaza eter, Pek qart olıp, hastalığı yahşı olmaycaq şekilde hasta olğanlar da fidye berir. Öyle ise, men sizni kene de Ramazan ayınen hayırlayım. Allahu Teala bizlerge sağlıq-selâmetlik içinde bayramlarğa yetkizsin, inşallah. Bütün yapqan ibadetleriñizni Allahu Teala qabul eylesin. İyiliklerge körüşeyik. Sağlıqnen qalıñız.